Sea breeze cocktail. Sea breeze cocktail نستخدم فيه ال Collins glass، fill it with ice. نستخدم 4 cl of ID vodka، 25 milliliter of grapefruit juice، واحد اثنين، 50 milliliter of cranberry juice، واحد اثنين ثلاث أربعة. It's a building cocktail, garnish with lime wedge. We squeeze the lime، يعني بنعصر ال lime فوق في ال glass، بعدين بنرمها، بنرمها على أول كاسة من فوق على تم الكاسة. ليه؟ عشان لما يجي تشرب ال drink تاخذ ال taste من ال citruses اللي هي الحمضيات، لتاخذ ال fresh tropical fruity cocktail اللي بتقدم على البحر. وبنعطيها كمان one wedge with fashion style.